Ya elah mata kalau jam segini ngantuk banget, pengen tidur bae bawahan kalau udah di tempat tidur kagak mau melek nih mata bucuk dah bener-bener mata gua layu mana sepet-sepet sepet-sepet udah kayak mangga itu mata gua sepet-sepet. Aduh, ya elah begini men sih gua nih pala deh gua pegangin mana jidat gua gede banget lebar mana kayak lapangan bola. Coba itu lihat kepala gua tuh. Makan ganteng bae gua. Coba itu batuk gua tuh kepala lihat tuh batuk kalau begini gua bikin keren aja tuh tempat tidur tuh kalau main bola mah di batuk gua aja udah jadi pokoknya main bola tuh nggak penalti dah kalau bisa mah tuh coba itu ya elah mantep nggak dia tuh batuk gua tuh bujuk deh nong nong ada begini dah kalau di tempat tidur mah kita orang bangun-bangun pengen tidur be mata iya orang kuat melek ah